Kashyap. Today we will learn about vegetables. Aloo. Aloo mane potato. P-O-T-A-T-O. Potato. Piyaz. Piyaz mane onion. O-N-I-O-N. Onion. Phoolgobi. Phoolgobi mane cauliflower. C-A-U-L-I-F-L-O-W-E-R. Cauliflower. Bandhagobi. Bandhagobi mane cabbage. C-A-B-B-A-G-E. Cabbage. Gajar. Gajar mane carrot. C-A-R-R-O-T. Carrot. Bengena. Bengena mane brinjal. B-R-I-N-J-A-L. Brinjal. Paleng hak. Paleng hak mane spinach. S-P-I-N-A-C-H. Spinach. Tita Kerala. Tita Kerala mane bitter gourd. B-I-T-T-E-R-G-O-U-R-D. Bitter gourd. Bhat Kerala. Bhat Kerala mane spine gourd. S-P-I-N-E-G-O-U-R-D. Spine gourd. Pani lao ba jati lao mane bottle gold. B-O-T-T-L-E. Bottle. G-O-U-R-D. Gold. Bottle gold. Bhendi. Bhendi mane okra ba lady finger. O-K-R-A. Okra. L-A-D-Y F-I-N-G-E-R. Lady finger. Rongalao mane pumpkin. P-U-M-P-K-I-N. Pumpkin. Ada. Ada mane ginger. G-I-N-G-E-R. Ginger. Koldil mane banana flower. B-A-N-A-N-A. Banana. F-L-O-W-E-R. Banana flower. Chika mane rich gourd. R-I-D-G-E-G-O-U-R-D. Rich gourd. Bilahi. Bilahi mane tomato. T-O-M-A-T-O. Tomato. Dhoniya pat mane coriander leaves. C-O-R-I-A-N-D-E-R-L-E-A-V-E-S. Coriander leaves.